Anŭn kơ anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ih ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ tơpul ƀôn gum ƀing kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn met wa, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, abih bang kơ bruă kơ ñu ngă, lĕ tơ abih bang kơ bruă ñu ƀơ̆ng ngăn, abih ñu ƀơ̆ng ƀôn sang, kơ plơi pla lŏn ala, kơ ană čư̆ čan. Yua anŭn tăm brơi tăm dih ta ƀuh tơ ñu lĕ, kơtang biă mă yơh, ta ƀuh tơ ñu hur har biă mă yơh, ta ƀuh tơ ñu ngă pơdah abih bang bruă ñu hmâo tơlơi dưi ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Thun 2022, thun 2023 anai, ta ƀuh ayŏng adơi. Ñu pơdơ̆ng pơkĕ pơlun, pơkĕ hak ƀơ̆ng dăng tơ ñu. Yua anŭn ôh ñu lĕ, ta ƀuh hăng tơlơi hơdră, kơpul djă bruă. Laih dơ̆ng ră anai ñu pơkơsem dlăng dăng kơpul tơ ñu. Ơi ñu hmâo lĕ, hlơi pô ƀơ̆ng ngăn, hlơi pô sun ngăn dăng kơpul ƀôn sang, wơ̆t kơ ñu pô. Laih anŭn ñu ƀu hmâo vùng cấm anŭn ôh, laih dơ̆ng ñu tui nao mă, tui nao krư̆, tăp năng ñu tui nao pơdjai ñu lĕ. Anŭn tui ñu pơhiăp. Yua anŭn hơdră anai kơ abih bang mơi brơi ih ƀuh tơlơi tơpul djă bruă. Sơkai pô Bộ Ngoại giao hlâo dih, laih dơ̆ng tơpul djă bruă, hăng tơlơi Phạm Bình Minh, hăng tơlơi Vũ Đức Đam, pô gah ih drao. Hiư̆m pă lĕ, arăng plưh bruă ñu. Laih dơ̆ng hăng sơkai Vũ Đức Đam, yua kơ tah ia drao. Phạm Bình Minh lĕ yua mơtlaih mơnuih, ñu tŭ jum tŭ mơnuih mơ̆ng čar tač rơngiao ƀơ̆ng ngăn sun ngăn lu. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi video rup anih ƀơi lŏn dua bit anai. Ih hmư̆ klă kơ tơlơi arăng pơhiăp. Laih dơ̆ng tơ ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ anai, Bộ Chính trị thanh trừng phái phó Thủ tướng Phạm Bình Minh. Anŭn ñu lĕ anai, và Vũ Đức Đam, hăng tơlơi ñu djă bruă gah tơpul Yuan pia ngoại giao kơ nao rai. Vũ Đức Đam lĕ ñu gah tŭ trum ia drao kơ tơlơi Covid. Mơsĕ tơ anŭn met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ta ƀuh hrơi tuč kơ kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tăm brơi tăm dih ñu tŭm tĕč dar mơ̆ng đưm đă mơ̆ng thun 2001. Ñu tui thun dih, plưh thun dih, tui thun plưh tai hrơi nanao yơh, ƀu thâo abih ôh kơ tơlơi abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ră anai abih bang hrơi ñu tuč, blan ñu abih laih. Yua anŭn anai ră anai ñu dŏng rŭng răng. Prăk ñu abih prăk mơ̆n. Kông ngăn ñu abih mơ̆n. Dram gơnam ñu djel mơ̆n, mô̆ ană ñu ngă hlŭn. Laih dơ̆ng arăng brơi kơ ñu abih bang bruă ñu nao hăng tơlơi phak mơkra. Yua anŭn anai, kơ tơlơi anai ta ƀuh tŭm klŭm kơ abih bang hơdră kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn Dega News anai lĕ pơdah grăp hrơi mông, mă tơlơi kơnuk kơna Yuan rŏh sun ngăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng rơña Dega ta, lĕ sun ngăn dăng tơ ñu pô, lĕ sun ngăn lu anih, sun ngăn ñu. Yua anŭn wa. Anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh asăp kơ tơlơi lĕ ruă ruê. Anai met wa. Tơlơi ruă ruê anŭn Phạm Bình Minh hăng Vũ Đức Đam. Hiư̆m pă tơlơi soh ñu. Anŭn tơ ih hmư̆ kơ tơlơi Yuan pơhiăp. Chính trị của Việt Nam hôm 30 tháng 12 ra quyết định cách chức Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13 đối với Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, theo truyền thông Việt Nam đưa tin. Ngoài ra, cơ quan quyền lực nhất của Đảng Cộng sản Việt Nam cũng cho Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam thôi chức Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương khóa 13. Với động thái mới nhất này, hai ông Minh và ông Đam, những quan chức Anŭn anai ƀuh yơh. Dua čô ông Minh hăng ông Đam lĕ, ông Đam lĕ bruă kơ ñu ngă. Phạm Bình Minh lĕ Bộ Ngoại giao. Laih dơ̆ng Vũ Đức Đam hăng kơpul djă bruă. Laih kah ia drao. Yua anŭn arăng mă tơlơi soh dua ñu anai. Yua kơ tơlơi sun ngăn kơ ană ƀôn sang. Anŭn lu mơta ră anai ană ƀôn sang tơbrŏk ƀuh. Sun ngăn hiư̆m pă sun ngăn. Phạm Bình Minh anai lĕ ñu anai tŭ jum mơnuih ană ƀing mă bruă čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng phă mă prăk lu. Lăm sa boh čô kơ mơnuih tơm trăm triệu Việt Nam, thậm chí ƀăng anŭn truh lăm 1 tỷ lăm sa čô. Pơ lĕ Vũ Đức Đam, bruă hơget ñu mă, ñu sĭ ia drao kơ tơlơi kơman tưp, brơi kơ ană ƀôn sang, lĕ ñu sun ngăn mơ̆n. Yua anŭn ƀing ñu anai hơdai kơ djă bruă prŏng, ƀăng tơpul, dah ƀôn prŏng, kơ sosial đôč, met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta abih bang bruă kơ tơlơi ñu mă bruă ƀu năng lăp kơ git gai kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam kơ ñu pô ôh. Laih dơ̆ng kơnơ̆ng kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi ngă ôh, laih dơ̆ng kơ ñu ană ƀôn sang ñu pô. Laih wơ̆t čar tač rơngiao ngă kơ ñu. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă kơ ñu. Anŭn ñu pơmĭn ană Jrai, laih dơ̆ng ñu sun ngăn ană Jrai yơh ngă kơ ñu. Ñu hră anai ñu tơwê ană Jrai ñu lĕ. Wê ƀing Phrô mơ̆ng plơi ñu lĕ. Samơ̆ Phrô plơi hmâo ngă kơ ñu ôh, ană Jrai mơ̆ng rơña Đêga ta hmâo ngă kơ ñu. Ñu pô pơdjai tơ kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi Vũ Đức Đam anai, hăng Phạm Bình Minh anai, bruă hơget lĕ. Yua anai ih hmư̆ dơ̆ng. Được đào tạo từ nước ngoài và được cho là có uy tín trong và ngoài nước sẽ mất chức phó thủ tướng. Biểu quyết là tới hơn 90%, 92%, thống nhất là cho ông Phạm Bình Minh là thôi Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, cũng như ông Vũ Đức Đam là Ủy viên Trung ương khóa 13. Liên quan tới vấn đề tham nhũng trong cái dịch Covid vừa qua. Ih hmư̆ laih tơlơi Vũ Đức Đam yua tham nhũng Covid thời gian vừa qua. Yua anŭn tơlơi Covid hiư̆m pă. Covid lĕ arăng brơi ia drao mơ̆ng čar tač rơngiao, brơi kiăng ru ană ƀôn sang đuč đač. Laih dơ̆ng ñu mă ñu sĭ. Laih arăng brơi mă mŏk tơlơi, mă tơlơi pơkra mơnuih, tơlơi oxy anai dih hiư̆m pă. Ñu sĭ mơ̆n. Yua mă mơ̆ng tơlơi chữ ký ñu, ñu sĭ, laih dơ̆ng arăng thâo krăn kơ tơlơi anŭn jing ñu sĭ sa čô mơnuih sun ngăn pơdjai kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam. Laih lĕ Phạm Bình Minh kơ ñu, Phạm Bình Minh lĕ sun ngăn mơ̆n, ƀơ̆ng prăk kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng mă tŭ mơnuih mơ̆ng čar tač rơngiao, ñu lĕ jing Bộ Ngoại giao. Hăng tơlơi ƀơ̆ng ngăn mơ̆n, lăm sa čô tŭm tuh kơ mơnuih, laih lăm sa čô ñu ƀơ̆ng tŭm trăm triệu, tăp năng 1 tỷ, tăp năng 500 ƀâo Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ră anai hă anai kơnuk kơna tŭm ƀing sun ngăn ñu hmâo truh anih ôh. Ñu rŭng răng prŏng laih dơ̆ng hăng tơlơi truh kơ ñu hăng arăng ƀuah tăp năng hăng mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kơčưm laih ƀing ñu či nao hăng tơlơi phak kra nao krư̆. Laih dơ̆ng tăp năng nao hăng tơlơi pơdjai. Yuan pia tơ hĭ ñu. Kơ abih bang ƀu djăp bruă. Ka ƀu djăp akŏ ñu mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng có thể nguyên tơlơi phu tŏk kơ tơlơi hlâo truh kơ ñu mơ̆n. Yua hơget mă mơ̆ng ñu yơh, ƀing anai ƀơ̆ng ngăn ñu ƀu thâo kiă kriê. Ñu ƀu thâo wai lăng kơ tơpul tăng kơ ñu pô. Yua anŭn abih bang lŏn čar Việt Nam, hă anai ta ƀuh hiư̆m pă, sa čô anih chủ tịch kơ tơlơi Nguyễn Phú Trọng yơh prŏng, ñu dưi hơget abih bang. Ñu dưi wai lăng, pơ ană biă ñu ƀơ̆ng ngăn, pơ plơi pla ñu rin ƀun tơnap hiư̆m pă yua kơ ñu pô. Yua anŭn ƀing tơpul djă bruă anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ƀing tơpul djă bruă anai lĕ, ƀing tơpul kơ ñu pơhmô tui sa čô arăng rơmô. Kiă rơmô. Rơmô ƀơ̆ng pơdai arăng ƀu thâo ôh pô rơmô, arăng thâo kơ pô phŭn ñu yơh. Hlơi thâo Nguyễn Phú Trọng. Ră anai kơ Nguyễn Phú Trọng ñu dưi pơtlưh Vũ Đức Đam, ñu dưi pơtrŭn Phạm Bình Minh, ñu dưi pơtlưh Nguyễn Xuân Phúc, ñu dưi prai pô anai prai pô adih. Samơ̆ abih bang bruă tơ ñu pơtlưh abih lĕ anŭn ta ƀing anŭn khai pă khai. Hă anai hlăk điều tra hă anai abih bang. Tơ Phạm Bình Minh anai, Vũ Đức Đam anai, Nguyễn Xuân Phúc anai. Mơ̆ng pă ƀing anŭn khai, ƀing khai tuh nao kơ ñu yơh. Ră anai arăng rơmă ƀing tơiăng ñu, tơkai tơngan ñu. Laih dơ̆ng ană biă ñu rơmă anai. Mơ̆ng gih kơdih dơ̆ng, arăng čơmă Nguyễn Phú Trọng. Nguyễn Phú Trọng pơphŭn kha tơlơi sun ngăn. Yua anŭn mơ̆n pă, anŭn tơlơi mơi brơi ih ƀuh klă, ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp ră anai. Ông Phạm Bình Minh thì liên quan đến vấn đề là giải cứu, các cái chuyến bay giải cứu. Ih ƀuh laih, Phạm Bình Minh lĕ liên quan, ñu hmâo tơlơi sun ngăn anŭn lĕ, ƀơ̆ng ngăn anŭn lĕ. Giải cứu mơnuih mă bruă pơ anih čar tač rơngiao, yua tơlơi kơman tưp anai. Cứu. Thế còn ông Vũ Đức Đam thì liên quan tới chống dịch ở trong nước. Một văn bản gửi cho các cơ quan báo chí từ Văn phòng Ban Chấp hành Trung ương Đảng hôm 30 tháng 12 mà VOA xem được cho biết Ban Chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết thống nhất để hai ông Minh và ông Đam thôi chức vụ. Tuy nhiên, thông cáo báo chí của cơ quan này không cho biết các vi phạm của hai ông. Trước đó, ngày mùng 6 tháng 6 năm 2022, Ban Chấp hành Trung ương cũng họp bất thường lần thứ nhất. Anŭn anai ƀuh laih abih bang bruă yua mă hiư̆m pă kơ lĕ sô anŭn arăng ka ƀu thâo klă ôh, yua anŭn arăng khĭn pơdah ôh, yua dah pơdah lĕ hiư̆m pă liên quan Nguyễn Phú Trọng. Ñu khŏm pơdăp rơmah trong anŭn ƀu đang kơ ñu pô. Yua anŭn mĕt wa ah, ơi ƀuh tơlơi anai lu mta kơ tơlơi hơdră kơ ñu mă bruă hăng tơlơi rŭng răng đang kơ ñu pô. Mông anai mơi bơni kơ abih bang hlâo abih mông laih. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing krăp lăng tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu čơtlưh đang kơ ñu. Laih pơrô prai ngăn ƀơ̆ng ngăn đang kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ hơ̆k mơak Dega News mơdah đĭ krăp hrơi mông, yua rơblĕ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Ih ƀuh tơlơi pơhing anai krĭm tơ ih, leh kah pha lu mơnuih, chia sẻ leh dơ̆ng brơi mơnuih jing kah thâo lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu rŭng răng, leh dơ̆ng či plưh kơdăng tơ ñu, plưh đảng tơ ñu pô. Bơni ră ƀă anih tơpul plơi.